Ҫирӗп ҫемье – ҫӗршыв тӗрекӗ. Ачи-пӑчине тивӗҫлӗ пӑхса ӳстерекен пултаруллӑ та маттур ҫемьесем сахал мар Чӑваш Енре. Мухтава тивӗҫлисене тупса палӑртас тӗллевпе ҫулсерен Ҫулталӑк ҫемйи конкурс йӗркелеҫҫӗ. Паян кӑҫалхи ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртрӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакан Ананьевсем чылай ҫул ӗнтӗ пурнӑҫ сукмакӗпе пӗрле утаҫҫӗ. Иккӗшӗ те мӗн ачаран спортпа туслӑ. Вӑлах вӗсене пӗрлештернӗ те. Ултӑ ача ҫитӗнтерет мӑшӑр. Тӗпренчӗкӗсем пӗри тепринчен маттур. Ашшӗ-амӑшне хӑйсен ӳсӗмӗсемпе час-часах савӑнтараҫҫӗ вӗсем. Республика тата ҫӗршыв шайӗнчи конкурссене хутшӑнса пӗрре мар малти вырӑнсене йышӑннӑ. Маринӑпа Анатолий Ананьевсем Ҫулталӑк ҫемйи конкурсӑн ҫӗнтерӳҫисем пулса тӑчӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ вӗсене саламланӑ май Чӑваш Енре пурӑнакан ҫемьесене, уйрӑмах нумай ачаллисене юлашки ҫулсенче патшалӑх та ытларах пулӑшнине палӑртрӗ. Кӑҫалхи ҫул кӑтартӑвӗсене илетпӗр пулсассӑн, нумай ҫемьесем пирӗн пӗлтӗрхипе танлаштарсассӑн, 2017 ҫулпа танлаштарсассӑн, 7% ытла ӳсрӗ. Ҫавӑнпа та сире пурне те тав сӑмахӗ каласшӑн, тайма пуҫ сире пурне те. Юрату пултӑр, килӗшӳ пултӑр, телей пултӑр, пурнӑҫра яланах ырӑ ӗҫсем пирӗн пурте тата ытларах тумалла пултӑр тесе каласшӑн. Уяв ячӗпе пурне те! Ҫулталӑк ҫемйи конкурса республикӑра 2004-мӗш ҫултанпа йӗркелеҫҫӗ. Ҫак тапхӑрта унта 3 пине яхӑн ҫемье хутшӑннӑ. Кӑҫал вара мала тухассишӗн 156 ҫемье тупӑшнӑ.